Les bijoux en or 9 carats contiennent 2 fois moins d'or. Ok, donc là pour ma skincare, il a un petit peu changé en ce moment. Je teste pas mal de produits. Là, du coup, là j'ai mis un toner hydratant de chez Caudalie, le sérum vitamine C de chez... Je pense que je vais aller à Cultura, comme ça je vais prendre des livres que j'ai vus en regardant des vidéos. Des livres qui pourraient vachement bien m'intéresser sur l'humain en fait, comment l'humain réagit, les réactions humaines quoi, tout simplement pour que j'arrive un peu mieux à percevoir que les gens s'en fichent de moi en fait, dans le sens où tout simplement j'ai pas besoin de toujours me préoccuper d'eux, et le fait de donc je vous montrerai de toute façon le fait tout simplement de vivre le moment présent, parce que ça c'est un truc qui est compliqué, c'est je pense toujours au passé et du coup je vis pas spécialement le moment présent. Bon, du coup j'ai 3 livres, j'avais déjà le Miracle Morning, donc ça fait un moment mais j'ai jamais eu la motivation de le lire. Donc j'ai celui-là que je vais commencer à lire, celui-ci du coup qu'on vient d'acheter et celui-là. Mais je pense que je vais d'abord commencer celui-là vu qu'il m'a l'air vraiment cool. Et puis voilà, donc je pense qu'il est quelle heure? Il est 11 h, donc je pense que je vais peut-être faire du yoga parce que bon, il faut bien que je me mette à quelque chose. Il faut que je me fasse des activités pour moi. C'est super important de faire des activités pour soi. Et voilà. Baissez vos épaules, se rapprocher de la tête. Et plaquez votre nombril contre votre colonne vertébrale. Présent, placez la main droite au-dessus de votre main gauche et déplacez vos mains sur la gauche de votre tapis. Toujours en pressant aux cuisses. Vers l'avant, Ardha Navasana. Et dans un seul mouvement, on retrouve. Inspirez ici. Sur l'expire, vous allez presser vos orteils à l'arrière pour tendre votre jambe à l'arrière et lever vos 2 bras vers le ciel. Fente haute. Inspirez. Retrouvez le plus fort possible avant de relâcher tout votre... C'était vraiment pas facile, hein. Franchement, c'était compliqué sur certaines postures. Donc du coup, il y en a que j'ai pas pu faire. La journée elle est finie, donc du coup là, enfin finie. Il est que 16 h, mais là j'ai fini ma journée de travail. Enfin je vais me démaquiller tranquillement pour être un peu plus à l'aise. Et ouais, enfin, vous avez vu la catastrophe quoi. N'importe quoi. Donc de chez Yves Rocher, j'utilise une biphasée parce que c'est plus agréable. C'est plus agréable pour ma peau. J'ai vraiment pas une skincare
la youtubeuse, hein, vraiment. Hop. Voilà, donc là ça fait du bien quand même. Il y a eu un moment où j'avais énormément de boutons, mais quand je vous dis énormément de boutons, c'est vraiment beaucoup. Donc j'ai dû chercher une solution. Et après, plein de produits à chercher. Finalement, c'était juste une crème qu'une amie m'a conseillée et franchement elle est incroyable. Alors je vous la montre. Voilà. Elle est à la pharmacie celle-là. C'est Aven. Et franchement, elle est incroyable. Même quand on a des imperfections, ça... Enfin je sais pas comment expliquer, je sais pas trop comment. Mais ça les atténue quoi. Puis pour les gens qui ont la peau vraiment sèche, moi c'est souvent les ailes du nez. Et bah franchement, ça aide beaucoup. Et il y a une sensation vraiment qui apaise de ouf. Une sensation de velours. Franchement elle est incroyable la crème. Puis même, pas que pour le visage, vous pouvez l'utiliser pour le corps et tout. En tout cas, meilleure trouvaille. Et voilà. Hop, 100% naturel.